Ҫӗнӗ шкулсем ҫеҫ мар, чылай ҫул ӗҫлекеннисем те лайӑххисен шутӗнче. Эксперт рейтинг агентстви Шупашкарти икӗ вӗрентӳ учрежденине Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкул йышне кӗртнӗ. Шупашкарти 3-мӗш лицей тата 5-мӗш гимнази Раҫҫейри чи лайӑх шкулсем йышӗнче. Ку сумлӑ ята вӗсем пӗлтӗр те тивӗҫнӗ. Хальхинче чи лайӑх шкула палӑртнӑ чух хӑш вӗрентӳ учрежденийӗ аслӑ шкул валли ытларах студент хатӗрленине шута илнӗ. Рейтингра 3-мӗш лицей 55-мӗш вырӑнта, 5-мӗш гимнази 121-мӗш йӗркене йышӑннӑ.